No mina olin sääl siis, kui terve see esimesed grupid venelasi tulid nende vana suurte autodega, mis need autod olid puupüsti täis venelasi oma täimütsidega. Need täimütsid on niisugused pikk ots on tal otsas üleval peal. Ja terve see autod niisamati kui inimesed seal peal haisesid ja nad olid mustad ja koledad, sest nad ei olnud kindlasti pesta saanud, ei tea juba mis ajast, nad olid Eesti piiri ääres kindlasti oodanud, et üle tulla. Sest et nad ei pidanud üldse ju Eestit üle võtma, pidid ainult võtma endale teatud sadamad, mida nad lepingu järgi oli lubatud. Aga nad tulid ja see oli kole, see oli õudne. Ja Eesti enda politseid pandi valvama, et rahvas ei läheks sinna ligi, ei hakkaks neid segama või tülitama. Neid tänavanurkade peal olid Eesti enda sõjaväelase politseid, kes hoidsid inimesed eemale, et ei läheks venelastega segunema. Inimesed olid väga kurvad, et see niimoodi läks. Sest et seda ei pidanud juhtuma üldse. See, mis nad tegid, oli täiesti vale. Valega nad tulid sisse ja kui nad olid, inimesed olid väga-väga õnnetud ja rahutud. Keegi ei teadnud, mis see tulevik toob. Ma olin väike poiss, eks ole, aga ma niisugust asjust nii palju ei tea, aga mis ma vanematest kuulsin ja nägin, et see oli suur problem. Nii et hirm oli selles suhtes oli suur, küüditepese suhtes. Aga otseselt, nagu väike poiss, mis ma olin, otseselt ma seda isiklikult ei tundnud mingist erilist hirmu ega midagi. Me mängisime ise niisugust sõjamänge ja jooksime ringi ja nii, et seal ei olnud otseselt niisugust muret, et oleks olnud. Aga me teadsime, et see olukord ei parane. Et see läheb ikka hullemaks, sest hakkas juba paistma, et Saksa väed ja Saksa riik hakkab kaotama. Ja kui ta kaotab, siis nad peavad kõik põgenema tagasi üle Eesti. Ja siis juba paljud inimesed hakkasid mõtlema, et mis me siis teeme. Ja mõned inimesed, kel oli võimalus, siis katsusid loomulikult ajama panna. No Tapal isa ei saanud ära tulla, sest ta oli oma kaitse juhatuses. Ja ta pidi ootama niiga, kui anti talle luba, et võivad oma poe seal kinni panna. Siis kui nad said selle loa, siis me saime, üks vene vangide rong läks mööda meist Tapal sel ajal. Me saime selle vana vene vangide rongi peale 2 perekonnaga, üks teine perekond oli meil kaasas, üks teine sõjaväeohvitser. Ja siis hakkasime sõitma lääne poole selle rongiga, venelaste rongiga. Ja kuna see oli venelaste rong, siis venelaste lennukid ei pommitanud seda. Nii et meil oli sellega päris kindel sõita. Sõitsime teatud kaugusel lääne poole, Tallinna poole ja siis seal ühe metsa vahel see rongijuht pani rongi seisma lihtsalt. Ma ei tea, mida ta kartis või mis seal oli ja läks minema ja enam ei tulnudki tagasi. Ja siis me võtsime oma paar pampu, mis meil oli, eks ole, sest kõik suuremad asjad jäid ju maha. Ja kõik me kiiresti pidime üldse põgenema. Meil oli lihtsalt tundide küsimus, kas me nii kui ta said vabast töölt, et ta võib tulla, eks ole. Ma sain aru, et asi on nii, et kõik, mis siin on, peab siia jääma ja me peame lihtsalt põgenema ja mõtlema ainult oma elu üle, kas me saame oma eluga siit minema. Paadimees viis meid kalli raha eest üle Saaremaale ja siis Saaremaal saime väike autoga, kes üks autojuht viis meid siis Kuressaare juurde sinna ja siis me sealt saime ühe Saksa laeva peale ainult nii, et jälle põlev Saksa haavatute laev. Ja võeti ainult need peale, kes ise jõudsid ronida mööda seda nöörredelit praami pealt üles laeva peale. Kui sõda lõppes Austrias, siis kõik tahtsid Ameerika tsooni saada, et olla. Meie olime õnnelikult, et see asukoht oli Ameerika tsoonis, mitte Inglise, Prantsuse ega Vene tsoonis. Ja Vene tsoon oli kohe sealt mitte väga kaugel meist. Ja siis pandi meid traki peale, et viiakse nüüd laagrisse. Ja see laager, kus nad viisid, oli venelaste laager, viisid Vene tsooni ja Vene laager ja meid anti venelastele tagasi. Mul olid niisugused sanitaritangid, millega saad lõigata kõikisuid asju, sõrmi otsast ära ja mis ma Saksa sanitari autost leidsin enne, kui ma ära tulin.
õnneks see oli mul kaasas, ma siis istusin aia ääres ja lõikasin auke aia sisse. Tegin oma asja sinna, tegin nagu oma asjad, püksid maha ja tegin nagu aia ääres istun seal ja lõikasin samal ajal ja närvid ja terve see olukord oli nii pingel, et ma tundsin, et see see tangi lõikamine, tankidega lõikamine oli nagu kahuripauk. Kõik pidid seda kuulma. Ja siis lõikasin augu sisse esimene päev ja panin kinni uuesti tagasi. Ja järgmine päev siis õhtul läksin sinna, läksin august välja, läksin kõrval, kui läksin välja aiast, 2-kordne aed, läksin välja, siis seal oli suur kraav, läksin kraavist läbi üles, siis oli autobaan, see suur kiirtee. Teisel pool oli jälle niisugune kraav, läksin sealt ja siis jälle mööda tänavat tulid autod, sõitsid poolpimeda tuledega ja siis katsusin pääseda ära, et keegi ei näe, see vastas oli üksainus üksik maja oli seal põõsaste vahel ja siis läksin uurisin seal, mis seal üksiku maja juures on, seal maja taga kaugemal oli purunenud sõjaautode nagu surnuaed, kus oli vanad autod, kõik suured igasugused autod koos ja siis ma otsisin sealt ühe koha, kuhu me saaksime peita, kui me välja tuleme sealt. Läksin järgmine päev hommikul välja ja siis Vene patrull pidas meid kinni ja naised oskasid rääkida vene keelt ja siis räägiti, et me läheme siia külasse oma vanaemale külla, kes on haige, et teda aidata ja siis saime sealt välja ja saime edasi, läksime külasse. Me hakkasime tagasi jalutama Ameerika tsooni poole läbi metsade ja niimoodi öösel ja vaikselt ja süüa ei olnud kuskil. Mina ainuke poiss, mina siis käisin ja palusin süüa igalt poolt nendest, kus vähegi oli majadest ja taludest ja kellegil poolt süüa midagi, aga nad ikka andsid natuke midagi ja vahest ei andnud ja vahest oligi väga kurjad ja ikka me saime hakkama terve pundiga, nii palju kui meid oli, neid oli 4 inimest ja meid oli 3 inimest. Umbes nädal aega või nii võitis meile aega, et tagasi tulla ja siis lõpuks me olime nii omadega läbi, et ei olnud pesnud, ei olnud söönud, ei olnud tead, emad-isad olid juba, mõtlesid, et see oli valesti tehtud, et me üldse hakkasime põgenema, et see on lootusetu. Ja siis igal juhul me läksime olime üks väike talu oli seal, läksime selle külla ja see talu oma inimesed ütlesid, jah, et tulge magage meie üleval lakas, võite täna öösel magada, tõid meile sooja suppi ja leiba. Ja see oli väga hea.